Nú er ég íhuga að hefja aftur tilraunir við að vlogga og vlogg sama og videoblogg, það þá skrifað VLOGG. Og vangavelta mínar þá varandi uppsetningu vlogsins nummer eitt. Hver eru hugsanlegar áhorfendur, sérst, markhópurinn minn? Vegna svo út frá því þá vel ég umræðaefni. Og ég svona veltaði fyrir mér hverjir höfðu hugsanlega áhuga á því að hlusta á miðaldra konu masa. Það sannlega bara komin titil á bloggið. Mas miðaldra konu, já, hljómar vel. Það má gera ráð fyrir að það sé þá fyrst og fremst aðrar miðaldra konur. En margar miðaldra konur eru, já, þær eru svo tækniheftar, verð ég að segja eins og vera að Já, ef það annað borð kunna rápa á netinu, þá spurning hvort það kunna leita og til dæmis á YouTube að þessu vloggi. Ég ætla ekki að lítið úr ykkur elsku systur, en eina ástæðan fyrir því ég að vlogga sem sagt að reyna að taka á þessari tækni heftingu minni. Ég til dæmis að klíma við sko snjalltæknina núna, að skilja hvað app og allt þetta, hvað ice cream sandwich og hvað honeycomb og hvað EOS og allt þetta. Þetta eins og að vera komin í CSI, til special unit eða eitthvað svona. Jæja, en hvað með það? Það var ágætt ef að þið kynnuð að gera komment, athugasemd við þessa videófæslu mínu bara hér fyrir neðan á Facebook eða snjaldurskinnu eða VF-smetti eða hvað þið kalla það. Að þið skrifuðu þar inn hvaða umfjöllunarefni ykkur þetta áhugaverð frá miðaldra konu sem massar í miðri viku þess vegna